It's Maria ilungaya hey mine le chire thinlai na niya lungmonte in kalo om le chire na umlo mo siya chuan maselang pa iong puya tilti thay na lechak na at huamani ka kamat chuan bernang maini nang theng amo ang salse prosper amo ang kalse kan sandang tu kan lang inisimo kaisang katsuan selose kaisang kaya'y panlose tulwa mala kalang tuong hindi Mike, I had labor if I blow person nun kanay nan isu Krista ka dalam panin dalam rosa nun kanay na kia kumela kumela isu Krista mga akalang kumela telepon nakilakan tiyan niya lang kung bakit nalisyon ng pulo ano hito ko ko lang namin mo at sa ko ay naging mo at kiyam na ito kay kiyam na wala na namin ito mo ano ito mo nun kanay na tantim ipan katari itari katuar masih long long mo dia menetong oh masih dua ini kan ilang atong alun yang susu tiang lu it's
nun kan nay na than thim mi pan katalit tua itaring katuar velo masemo ilam katang ve alam mo rang thela mo an se cross de ramo an khai se kan sang dam tu kan lam ling si lo cây sông cất xuống se lo se cây sông cây ai Gusto na sa kito na kon si ni ma hi mo. Kon si ta.